adongjwk songrokno. Sir, tini tamni bagwi aswk special sal? Belai kheno hambai ma rwo. Chwng tini hayung gwnangwi chwng chini je 19 ta dopha tongmani othoba hayung gwnangwi je chini je Tiprasa dopha tongmani hayungni sal, o salo chwng tini jotto World Indigenous Day jotto jagano chwng tini oro wngklai tongo, mane palalai tongo. O salno chwng khub nangkukmung sal, o salo chwng chini je tongmani kanmung, chunmung, tangmung, lummung jotono twino chwng tini oro hom domogwi palai tongo. Tini oro o Simna chini je nutun bazar o kaisa oro chwng World Indigenous Day chwng palai tongo. O palaimani jagao jotto ongsoni borok chwng oro kunu chwng oro bo Hindu bo Muslim hinyawi chwng tini oro jotto ongsoni borokno phainani dorkar. Chwng omo swrwngnani dorkar, swrwngwi taibo bwskango agunani bagwi ang jotto chini je world ni je chwng hai kungthai barokno chwng kobokjago. Phaidi chwng omo hai khe chwng bisi brum brum chwng palaiwi tongnani bagwi chwng koijago. Chini je sri sri chini je kanmung, chunmung, lummungno twiwi, tangmungno twiwi chwng tini oro chwng omono chwng ma naraknai. Jodi chwng omo narakya hwnkhe chini je Tripura hasteo othoba chini jotto world chwng hai kungthai barok omo hai khe chwng mane chini je somosto je tongmani omo kwmai thangmainai, omo bagwino chwng bono taisa chwng return tisai tlangnani bagwi ek somoy omo kwmai thangkha, kwmai thangmani yagulo tabuk tei waisa chini je Bubagrani netritwe omo chwng oro wansugwi babiwi chwng tabuk oro bwskang aguk tongo, omono chwng chini je next generation rok je phainai rok, je chini je next generation phainai rok omo bono kaham khe taisa swrwngwi tlangnani bagwi mwsamung, musumung, rwchapmung twino, kanmung chomung twino, omo hai khe chwng sri sri chini je borok chamani, chatang chamani, chakwi chamani, omorok jotono twino chwng tini oro bo World Indigenous Day palai tongo. Omo hai khe chwng tini rwksawi chini oro Sodor district Tipra Motha bai kobokjak kaisa oro Simna Nutun Bazar o kaisa choli tongo, mane palai tongo. Oro phai manjak phainai chini ha bubagra, chini Sri Sri Podo Biswa Manikya Bahadur, chini oro phai tongo tabuk. Aboni bagwi chwng horom dong, bagwi tabuk chwng phainai. Hambai. Sir, tei kisa swngmung khe tini aswk traditional dress bai, bwrwi bai chwla bai aswk risa bai rignai kanborok risum kanwi aswk naithothok khe phaima nukha. Suda amo ya tei ba alaida khe nukmani hinkhe langa, khoptek, chempai ya khe ba wamung simung oro bo oro twi phaima rok nukha. Aborok bai tamo message thangnai chini? Ang oro sana muchungo, chini to omo to sri sri tini 184 jona raja raja to phaimani yagulo chini langa, baling, khoptek to jotono tongmaimani. Ek somoi oro o kaisa omo to kwmai thangmaikha, jora kaisa kwmai thangmaikha. Omo teisa tabuk udar khai tongnani bagwino chwng omo teisa chini je next generation chini chwrai khwnai phainai rokno omo sinwi kwlangnani bagwino chwng tini langa, khutro, khoptek omo hai tong phaijak. Ek jora kaisa kwmai thangkha omo. Tabuk teisa tisai tongnani bagwi tabuk bwskango abo tongo. Revive khainani bagwi. Sir ni sinimung kisa rwdi. Ang khoroksa tini oro Simna constituency ni kaisa observer, ani bumung khe Osim Debbarma, ang tei Manlai block committee ni working president. Abo hai tongmani. Baithangni phaino buino yaphardi. Hamwi de mano hwnwi khe. Yaphang hamkhe se bwswk hamnani. Bwthaibo masanani. Rojano borok swnam maya tei kerongo raida muktwi. Mokol phiyogwi naharwi naidi, yakarwi kasma khaidi. Teibo kaphano salo thangya khe, haba narwgwi mankha. Changori khaui nokha naiyanai. Kisa sakha laisino. Bwswk hamchaya, boktwi buphang, ha kotor balok yaphang. Nukya de mokol, nukdi borok, mokol tongbo nukya rok. Hasing se sarwi mokol haptwi cherai kha sikha tongtwi. Buini bwsa bai ta banijak di, mantha se narwkna khai di. Dophani samung tangnani nangnai, hakhe se thinango hamnai. Chwng kusung bugra rok phani, chwng le bwsa rok phani. Baithangni yago ha tongmani. O volunteers rokno sagadi borokno. naithotok khe khumrok jate mwkhang rogo mokol rogo sarphuru hate tei bono yakungo yakhe bwsang jora tei yakungo kwlainai jat khe sarwi mano, jate bubagrani bokhorok saka rogo yakhe mokol rogo mwkhang rogo nangya tei. Aboni bagwi joto chini TWF ni warriors rokno tabuk khe wngno kobok jao. Norok naithotok khe bubagrano lamsoknani bagwi chini bubagra gana no sokpai tongkha. Tai joto. Bai tini tamni bagwi tini oro kwchak oromo kwkhwrang horom dotom khe bwrwi bai chwla bai aswk phailaina nangkha. Oh, tini hwnkhe to chini hayungni bororokni sal palaimung Indigenous Day hinwi hwnjago, chwng oboni bagwino tini Maharajani naikolmung bai o jaga je panda khaikani chwng oro kwchak kormo khai mo hai khe chwng joto jak jomok khlai oro majak phailaikha ta. Age rogo mo hai khe aswk rignai risa yakhal chapati bar chini je traditional dress bai misil meeting rok aswk je ongkhormani nukya, tini belai khe juda khe mangpili nukha. Abo tamni bagwi? Tini mo hwnkhe chini bororokni kaisa manob odhikar ba chini bororokni je wngkha janjani ja cultural phunukmung omo hai kheno chini bororokni kanmung chumung risa rignai mo hai kheno chwng tini kanwi phunuknani hinwi mo hai khe chwng joto pal baksa tei kanwi phailaijao ta. Khwnamani tini oro chini ha bubagra maya gwnang bubagra phainai hwnmani abo bwswk kubui? Obo khe to tabuk suk jora to phainani hinwi no chwng joto jualijak, oro jugalijak bono phaina hinwi chwng lamsogwi, lamsogwi chwng bono naisingwi tonglaio. Kwtal khe tini mangpili kaisa nukha je norokni nini gana o je oro wa bai wajak yakhe naithok khe abo tamo kisa nwng naiwi kisa sakai belai khe sininai tabukni generation rok oborok ma se siniya. Mo, abo tamo? Mo hwnkhe chempai, mo hwnkhe chwng huk rogo mai kaikha hwnkhe mo kwchango khaui mai daui mo hai khe mai kai hai rok ta. Hwnkhe mo hwnkhe langa, chwng omo hwnkhe haba thangkha hwnkhe chwng ono dapa, hai khe ba darma, bena. Amo hai rok khe chwng dai tong tei chamung rok twi mung go twi tilok rok mo hai khe twi tong ta. Tei kaisa nugo oro mo bo de langa. Mo bo langa no mo hwnkhe twi seng hwnjago oro gola rok daui chwng o angko hacham kuchuk kuchuk kasai thang khe langa horoi tei khorogo twi changoi twi mo hai khe chwng cholai tong ta. Hingke tini je mo hai chempai, khoptek, langa, yakhe bo chini je podre pod nwng agini chini je culture, je traditional dress bagwi je phaimani, obo wngkha chini hayung hani bwsarokni sal hinwi himani, aboni bagwi je tini borok tubui phunuknani nangkha. Abo haino chwng chini hayungni je tabuk chini bororokni je chini kanmung chumung tei chini samung khaimani manwi khwnwi jotorokno twi chwng phunukna hinwi phailaijao ta oro. World Indigenous Day. World Indigenous Day. Belai khe hambai baini mung. Ani bung khai Bongolok Debbarma. Bo parani phaikha? Ang para hwnkhe ani Kurta Sikon, hwnkhe ang district committee ni kaisa secretary ta. Tipra Motha? Tipra Motha ni. TWF? TWF ni. Tini je kuthum laimani o thaini jaga tamo? Obo hwnkhe Nuton Bazar hinwi hwnjago. Bo bisini under o? Omo hwnkhe Shorod Chaudhary ta, Shorod Chaudhary hinwi hwnjago ta. Belai khe hambai baino jora rwmani bagwi. YTF ni chini warriors rok, tai Tipra Mothani joto warriors rok, hachal ni phainai joto okra chakra, joto sak salai sak baksa rokno haino hai kobok phiro, chini bubagra gana no sokpai tongkha, bo lama rokni simino bono boi lam sokjak, aboni bagwi bo oro sokpaina dugwi tongkha. Please, norok jotono kha lokdi, bubagra tei kichani yagulono swngbai baksa ro bachaui satungo norokno kha kaham kok bai kwcharnani. Hambai. Nini ani bagwi mukti khe kwlaiwi, thansani halogo halok manjui. Nini ani bagwi mwtai khe kwlaiwi, thansani halogo halok manjui. Khakla buwi chirikhogwi tongo nini ani bagwi. Bubagra, Bubagra, Bubagra. Haino hai koyo. khoroksani Maruti van, Maruti van bubagra phainani lamao kebengjak. Aboni bagwi chini warriors khoroksa sapaio, takhuk Sadan Debbarma pho bini Maruti van, bini a garino kisa.